Nangkeng tham lang. Lasi Hamren homosti arlo ke kehai kemenei adim ke dak helo. Lasi ning chethepiklo. Pan halo hong ke? Pak blik ya bang lo de. Choro lo, choro lo. Lang. Oi, oi, oi. Ding arong parlo. Hala non ilitum kachesong abang ke, hala emethang apok kereng vongji aphan le kachesong kali de itum ke. Ilitum kachesong abang ke khei ta reng nangpo lapen hala khei alongsi neli dolo. Daksi rengdunpo po. Kali ma kalang ke. Hala. Hala Sarthe Rongpi kelun kelun alun ason Amlong atelong ke vek epran cherai rek pu abang ke. Mo ke chokche dei kali ma kalang ke. Hala pu komatne Karbi areng si dak ta. Choklo komatne. Pulo jinso jinso lo ta. Ju thek ke ju pu abang ke mo thi so nangji pu lo. Non de tum ke pachunji pu tangte. Di. Lasi non lo kachesong nangpo non helo apor lo. Si neli pudam lang. Bang pirthe along kethek kere atum India adet bang areng kelok atum nangdong thor ahut ha angtan aso atum India aso aphan dong thor kachenek kaholo ahut Mahatma Gandhi atum kachesong ahut Subhash Chandra Bose abang rat aphan kopilo ke puje Hindi alam pen halaso ahut. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा. Hemprek kehang ho. Arleng alam pen pudamlo pulo tangte. Nanglitum, nanglivi, nangliphik nangchipinon. Avi aphik nangchipinon. Ne nanglitum aphan det longri nangpajokpipo. Pulo tangte, det longri, khei akesung pen kachepejokji aphan monit atum apran chipidet, chipidet, akai chipijut sop, chipijut sop ansi det longri kejok aphan. Kelok. La-an ador keso lo. Seta pini APHLC atum kachesong ke rat aphan ke nanglivi nangliphik chipidun tha pule kipu kali. Di, pupe ke di. Pini rat aphan kipu ke vote epak chipidun tha pu an de. Di, avi aphik chipi ke ko-an ke lo ne. Cheprekpik lang. Pini rat aphan kehang ke vote epak chot. La-an ta hala kaprek kaprek adim ke angthin chipelang lang. Dak ke puli de ho. Dak atum ke angthin chipelang non ne si. Oh. Det longri apharman ne ta. Ne vote epak do apot ne ta ne khei apharman. Ne longri apharman mo ne so ne so apharman pu. Vote epak chipidunlo. Hala along kaprek kaprek adim adim atum ta lason thon eklen thek ason ke. Pusi kani ri tekan. Lapen hala Ohomia atum ha Ahom recho akai ahut. Ha Hotur atum pen ron kachedan ahut. Hala a-ong abang pangkre ri so ahut. Hala pu Hotur atum ke kevang loklo, nangtengkheng lo, nangparempo. Amat a-ong abang pangkre ri. Amat a-ong aphan abang. Pine dalo. Apran amut dalo na. Lachi Borphukan abang. Amatsi pulo, দেহতকৈ মোমাই ডাঙৰ নহয়. Ohomia alam ke pen ke. Edet elong, e-ong pen te edet elongri themulang pusi pudam. Hala ong ani hu aphan ke thethe pure poli de ho. The ulo he. Sitame, arju aina pulo he di. Ato kata ong ani hu dore pati. Arju aina. Arju aina la. E-ong thethe poli, e-ong the ulo lasi. Asupi kehang ahut ke ok imung dai popi lo di. Oh, asupi longledet na pusi ok imung alang ko dai popi lo. Lasi kove pen banta pen ong ani hu kengri ardom krup si pon ilo di. Kali ma kalang. Kalang. Ong the ulo. Longledetji. Setame det longri, det longri abang ke, hala, e-ong pen anparta thethu pulang pujo. Abang ke, matha det do. Ala kethe ma. Det longri ke. দেহতকৈ মোমাই ডাঙৰ নহয়. Edet, e-ong pen anparta edet elongri abang themulang pusi bang itu. Seta Karbi Anglong arlo abang kali det. Det longri pen te hala latrine ahem so themulang pu kok na kali. Karbi Anglong arlo abang ke. Det longri pen te Orunodoi abang themulang. Det longri pente hala kopilo ho. So PM Kisan ne pine themulang. Det longri pente laso self help group themulang ko. Sita lapu ke det longri le avelo te, Orunodoi ta avelo, group ta avelo, latrine ta avelo. Lasi neli karju. Oh. Pini ke det longri aphan chibi koksi monit atum latrine ahemso kelongji aphan loksi kemangdun. Si neli ansi pen arjubomlo. La sorkar pen latrine ahemso pipi aphrang ke jok ta he barpi dobang ave mal ho. Sorkar pen pipi aphrang dobomlo mati barpi ke. Oh. Dobomlo. Si sorkar aphan loksi pini ason. Neli endunri pune pukali he. Endunnoi. Ration card endunnoi. Latrine ahemso endunnoi. Hemso endunnoi. PM Kisan endunnoi. Orunodoi ta endunnoi. Sita lahai endunlo apot neke det longri apharman ke chematha thilo pu abang ke klemri pu abang. Di. Ahoklo. Ahoklo. Orunodoi le chodengdunlo, choklo dengdunlo, lake sorkar akhi ke. Tuliram Ronghang ta asok puru si jongdet le, Orunodoi le pi ke di ke, ma kalang ma. Kali. Kali, kali, kali. Amarsing Tisso abang to ke ahem abhiti si jordetsi PM Kisan ke pi pu arju lang ke di. Arju lang le. Arju lake. Oh. Pini ke hala bang sarpalam te ahokpet ke la election apor ahut ke ron hedi lake norot pachecho lapen athu pen athu karnu ko he. Laso bidi lo lake. Hala jangthu ri re. Phak-ok ketun kopilo la phak-ok athu pangjir si ako phak-ok ketun thu. La phak-ok athu ajangthu pen amat si phak-ok karnu thu. Oh. Anke norot pachecho pu abang ke methan aphan anorot chetsi, laso achetsi, phiriri si, methan aphan ephin thu. Methan aphan mathalo, oh, lake chingkime pik ok nangpi pu. Hala ke anorot elo ta. Lasi, la det longri kachari atum lapu-an akeheno lo, neliphan ta la neli no nangrot chetsi, laso a-ok nangpachecho detsi, jo le nangphan rap elo ke jo, pusi nangpu kangtung. Lasi neliphan, mo election apor ahut, la pharo isi hini nangpi ke lake, neli methang tangka lo pusi neli chematha nangpu. Lahai atum nangkelong apot ke. Lasi komat neli chodengdun thu det sita. Oh. BJP atum nangpi apot non ke neli party lo koi la. Pudum puno ber ke di puri mathai noi lake. Chodengdun thu det sita lake. Lake. Amethang tangka di lake, rang tangka pusi matha thip nangpo lake. Lalo. Lasi vote kejok along kejok.